Türkiye'de hiçbir şekilde incelemesi olmayan bu klavyeyi gelin hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bu klavyemiz yaklaşık 2000 TL'ye kadar bir fiyatı var ve vergisini ödeyerek geliyor. Ödediğiniz zaman herhangi bir kapıda vergi veya herhangi başka bir şey ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kargolamışlar, gayet sağlam bir şekilde geliyor. Gerçekten kargolama kısmını gerçekten çok beğendim ve şunu da belirtmek istiyorum. Burası hani kutu açılım bölümü birazcık uzun olacak, böyle 6-7 dakika kadar. Buraya geçmek istiyorsanız zaten bölümlere ayrılmış durumda. İstediğiniz şekilde istediğiniz kısmı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaman çizelgesinden değiştirebilirsiniz. Ayrıca bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu şekilde poşetinden hemen çıkarıyorum. Gayet herhangi bir şekilde, yani herhangi bir sıkıntısı veya çiziği, oyu boyu yok arkadaşlar. Almanya'dan geliyor kendisi. Kargolanıyor. Uçakla da İstanbul'a geldikten sonra Aras Kargo ile birlikte kargonuzu alabiliyorsunuz. Bu süreç biraz uzun da sürebiliyor tabii ki. 2 hafta kadar sürebiliyor yani gelmesi. Tabii bulunduğunuz konuma göre de değişebiliyor. Yani İstanbul'da oturuyorsan çok da önemli değil. Yine arkasına baktığımız zaman gördüğünüz üzere farklı tuşların hani ne işe yaradığını yazmışlar. Burada yine Çince şeyler ve gri switch olduğunu belirten bir görsel burada belirtilmiş, konulmuş, yapıştırılmış diyeyim daha doğrusu. Şimdi açacak olursak bakalım, heyecanla ilk defa ve Türkiye'de hiç videosu yoktu gerçekten. Beni meraklandıran bir konuda bu. Yani nasıl bir şey gelecek acaba? Sesi nasıl olacak? Hani hissiyat kalitesi nasıl olacak? Çok merak ettiğim bir şey. Yine burada bir koruma köpüğü var. Onu hemen çıkartalım. Bunu kenara alıyorum. Evet, klavyenin kendisi gelmiş durumda. Kutu gayet yani böyle premium bir hissiyat veriyor. O konuda herhangi bir şeyim yok, şikayetim yok. Ve bayağı da ağır duruyor bu arada klavye. 1 kiloya yakın, yaklaşık olarak 973 gramdı diye hatırlıyorum. Yine bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor içerisinden. Bunu da kenara koyalım. Daha sonrasında hani işte çıkan şeylere, modlarına, her şeyine bakacağız arkadaşlar. Uygulamasına bakacağız. Bunlar da diğer ilerleyen süreçte izleyebileceksiniz. Buradan sanıyorum ki yine yanında gönderilen farklı renklere sahip tuşlar ve simgeler çıkacaktır. Hemen şöyle kutunun içerisine dökecek olursam hepsini görebiliriz. Evet, yanından bir tane kablo. Evet. Daha da detaylandıracağım şu an sizlere. Bunları bir kenara koyayım. Şöyle bakacak olursak tuşlarımız geliyor arkadaşlar. Bu şekilde farklı simgelere sahip. Yaklaşık 20 tane galiba, bilmiyorum ama saymadım. Evet, bayağı güzel. Bunu düşünmüş olmaları gayet güzel. İstediğiniz şekilde çıkartıp takabileceksiniz. Farklı bir desen oluşturabilirsiniz klavyenin arayüzünde. O şekilde söyleyeyim. Yine kablomuz geliyor arkadaşlar. Bu şekilde USB Type-C şekilde bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel, kaliteli ve örgülü bir şekilde göndermişler kabloyu. Bu da gayet güzel. Bu arkadaşlar klavye tuşlarını çıkartmak için kullanacağımız araç. Bunu da göndermişler. Gayet güzel düşünülmüş bir şey. Bu ise switchleri çıkartmak için kullanacağımız araç. Gayet iyi. Evet, bu da dongle'ımız arkadaşlar. Klavyenin 3 tane farklı bağlama seçeneği var. İstediğiniz şekilde bağlayabiliyorsunuz. Şöyle hemen klavyeyi de açalım artık. Bizi çok fazla bekletmesin. Böyle bir plastik göndermişler. Plastik bayağı bir ağır. Koruma plastiği. Bunu hemen kenara alıyorum. Şimdi şu üstündeki kılıfı da hemen çıkartayım. Daha sonrasında da diğer önemli detaylı incelemelere geçiş yapabiliriz tabii ki. Bunları belirtmek istedim ve bu kısmı da çok uzun tutmak istedim. Çünkü kutu açılışı kimi insanlar için gerçekten önemli olabiliyor. Ve ben de ayrıyeten seviyorum. Evet, çıkartalım. Wow, bayağı güzel duruyor. Evet, gayet güzel, renkleri güzel, ağırlığı, hissiyatı da güzel. Biraz ağır. Yani kendi sitesinde 973 gram diye okumuştum yanlış hatırlamıyorsam. 1 kiloya yakın bir klavye. Hani taşıma konusunda tabii ki sizi pek fazla mutlu etmeyecektir. Yine ayakçıklar çok güzel şekilde dizayn edilmiş.
Yine bağlama seçenekleri burada görüyoruz. USB, Windows veya Mac cihazlarınız için. Şimdi ise bir klavyenin sesine bakabiliriz isterseniz. Ben susuyorum. Güzel bir ses hissiyatından sonra arkadaşlar artık yavaş yavaş derinlemesine bir incelemeye geçebiliriz. Burada Akko 5087B Plus RGB mekanik oyuncu klavyesi arkadaşlar. Oyun tutkunlar için özel olarak tasarlanmış bir klavye. Klavyenin en dikkat çekici özelliklerinden birisi çoklu bağlantı modlarına sahip olması. Gerçekten beni de etkileyen noktalardan bir tanesi bu. Çünkü istediğiniz şekilde bağlanabiliyorsunuz istediğiniz cihaza. Yani burada Bluetooth 5.0'ı destekliyor. 2.4 GHz'lik bir dongle'ı var arkadaşlar. Yine Type-C bağlantısı seçeneği sayesinde bu dongle'ı bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Klavyenizi istediğiniz cihaza bağlayıp bu kullanım esnekliğini rahatça yaşayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz bağlantı ile hareket özgürlüğü kazanırken kablolu bağlantılı da daha stabil bir deneyim elde edebileceksiniz. Şimdi burada istediğiniz şekilde bağlayabilirsiniz tabii ki ama ben genellikle dongle'ı kullanıyorum. Daha rahat ve daha esneklik sağlıyor arkadaşlar. Yine Bluetooth kullanabilirsiniz. Yine kablolu şekilde de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu da söylememde yarar var. Bu RGB olduğu için hani içerisinde 3100 miliamperlik bir batarya bulunuyor ve gayet dayanıklı arkadaşlar. Yani sizi en aşağı yani bütün şekilde açıkken arkadaşlar RGB aydınlatmalar bir 2 hafta kadar idare edecektir. Tabii ki burada kullanım süreniz de gayet etkilidir. Burada en az günde 3 saat yazıyorsanız veya kullanıyorsanız klavyeyi gayet rahat bir şekilde götürecektir. Yine şarjı bittiği zaman da ise uygulama üzerinden de bakabilirsiniz bu arada şarjının kaç olduğuna veya Bluetooth üzerinden bağlandıysanız oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar şarjınızın kaç olduğuna ve kablolu bir şekilde bağlayarak klavyenizi şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Akko 5087B Plus'ın tuşları yüksek kaliteli PBT çift atış yani asa tuşlarından oluşuyor. PBT tuşlar uzun ömürlü ve 60 milyon tıklama ömrüne sahip arkadaşlar bu tuşlar. Uzun ömürlü ve kullanım süresi boyunca solma veya aşınma yaşamazlar. Yine bu klavyenin dayanıklılığını arttırır ve uzun süre kullanımınıza olanak tanır. Klavyenin hızlı gümüş doğrusal yani gümüş bir switch'e sahip olması hızlı tepki süresi sunmakta. Bu oyunlarda veya işlerinizde hızlı hareket etmenizi ve komutları daha hızlı girmenizi sağlıyor. Ayrıca tuşların hafif dokunuşlu olması da yazma deneyimini daha keyifli hale getiren noktalardan bir tanesi. Bu klavye programlanabilir makro özellikleriyle de öne çıkmakta gerçekten. Buna programda yine yer verdim zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Klavyede bulunan özelleştirebilir makro tuşları sayesinde sık kullandığınız kombinasyonları kaydedebilir ve tek bir tuşa atayabilirsiniz. Bu sayede oyunlarda veya diğer render işlerinizde veya farklı bir mesleğe sahipseniz veya bu bilgisayar sürecinde klavyeyi çok kullanıyorsanız istediğiniz şekilde klavyenin tuşlarını kişiselleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine karmaşık modlar da bulunmakta arkadaşlar içerisinde. Bu oyunlarda veya işlerinizde işte daha hızlı gerçekleştirmenize olanak sağlayacaktır. Ayrıca kullanıcı dostu bir yazılım aracılığıyla da makroları kolayca yapılandırabilirsiniz. Görsel açıdan baktığımız zaman gerçekten beni çok etkiler arkadaşlar bu klavye. RGB aydınlatma özelliğiyle birlikte geliyor. Hem bir tuş ayrı ayrı aydınlatabilir ve çeşitli renkli efektleri seçebilirsiniz. Bu klavyenize kişisel bir dokunuş katıyor ve oyun deneyiminizi veya iş deneyiminizi daha keyifli hale getirebiliyorsunuz. Ayrıca aydınlatma efektlerini ve renklerini özelleştirme seçeneğine sahip olmanız da artı bir avantaj. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Dilerseniz farklı modları hızlı bir şekilde izleyelim. Akko 5087B Plus kompakt tasarımıyla da dikkat çekiyor. Klavye kompakt bir yapıya sahip olduğu için masaüstü alanınızı daha verimli kullanmanıza olanak tanıyor. Ayrıca taşınabilirlik açısından da avantajlı mı? Evet avantajlı fakat birazcık ağır, bunu söylememde yarar var. Çünkü bu eksi yönlerinden bir tanesi, bunu bilmenizde yarar var. Daha hafif olsaydı tabii ki olabilir miydi? Olabilirdi ama burada içerisinde bir batarya olduğu için haliyle birazcık ağır. Aslında normal ama yine insan bir hafiflik bekliyordu tabii ki. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz ve kolayca taşıyabilirsiniz. Böylece oyun deneyiminizi istediğiniz yerde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Veya farklı bir işle uğraşıyorsanız yine onu da farklı şekillerde yaşayabilirsiniz veya
veya özelleştirebilirsiniz bu klavyede. Akko 5780B Plus'ın ergonomik tasarımı da gayet önemli. Klavye kullanıcının el ve bilek sağlığını korumak için optimum bir yazma deneyimi sunmakta. Rahat bir yazma pozisyonu sağlayarak uzun süreli kullanımlarda bile konforlu bir deneyim yaşayabileceksiniz. Burada arkasında bulunan ayakçıkları sayesinde istediğiniz şekilde seviyesini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede bilek ağrınızı en hafife indirebileceksiniz veya hiç bilek ağrısı çekmeyeceksiniz. İstediğiniz şekilde ergonomik bir şekilde klavyenizde yazma deneyimini yaşayabileceksiniz. Klavyenin dayanıklılığı da öne çıkan bir özelliktir. Yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş ve uzun ömürlü kullanım için tasarlanmıştır. Tuşların dayanıklılığı ve PBT tuş takım direnci klavyenin uzun süre sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlıyor ve ek olarak su geçirmez bir klavyedir arkadaşlar ve tuşların her biri 60 milyon ömre sahip arkadaşlar. Bunu da bilmenizde yarar var. Şimdi baktığımız zaman Akko 5087B Plus'ın kullanıcı dostu arayüzü ve kolayca yapılandırabilir özellikleri kullanıcıların kişiselleştirme seçeneklerini genişletir. Yazılım aracılığıyla tuş fonksiyonlarını ve aydınlatma efektlerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Böylece klavyeyi tamamen kendi zevkinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Videonun sonuna gelecek olursak arkadaşlar, bu klavye çoklu bağlantı modları, dayanıklı tuşları sayesinde programlanabilir makrolar ve etkileyici RGB aydınlatma ve kompakt tasarım gibi birçok avantaj sunmakta. Klavye performansınızı artırmak ve oyun veya iş deneyiminizi arttırmak isteyenler için veya keyifli hale getirmek isteyenler için gayet ideal bir seçenek. Bu şekilde bu videoyu da bitirelim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.